26 Ashram bari Tipra Motha bike rally kotor khlai tongmani jorao asungsa tei khaksa digio themrang rok phaiye tulasiko ICDS habanok subai sukruk khlai phaikya obahaino oksilsa jaka Tipra Motha kotor bike rally khlai tongmani jorao sinia nogya themrang rok phaiye CDPO Dinesh Db mano hamra rok phaimani bwtok khlaimani yam sungrumani obahaino joli jaka CDPO Dinesh Db obahake habanogo habuisin se bwtok khlaibai bai siwo themrang rok obahai tongkhalok sidra asai tongkha Ashram bari haikaba tulasiko amchai tongkhalok belaikhino sidra angai tongkha obahai tongmungrok belaikhino kotor patimo obahai dunyago nugyakho omahai habanogo phaiye bwtok khlaimani omobo sistigo klaikya obahaino koktoma kasai phaikya joyawai naitongri DD report nokba CD camera rok abo hairok theba jole tong nong abo CD camera to hai to nangoi mang hamo CD camera bo puri saimi abo to CD camera to haga to suai ki kong sika saimi abo to jai hok CD camera theba jage ba আপনি অফিসে কোন অবহাই মানে সবাই মানে সবাই সবাই একটা গ্লাস দেখা দেখি গ্লাস মধ্যে বহকা আসুন না আপনি নকা বাজার or bukai ko yang mo beli tempat yang buka yak bay bu yak bay na em ko no stop beli tong ya udah mau supaya mungkin kakak orang mana orang ni aku kayak mau maya yang je tong na ko maya maya em beli aja roboy nari tas orang kata yang je habai phainai habai kosong lai kusu ngo kasi ada boleh yang tu pura boyos lepas mau rantai gue masih bang lagai bo hai yang orang tu tidak kusi kamu tetap mau tahu beli tomo saya tempat di sini kan contoh nabi itu Ipang boyes ono mane kusur ono besi ya oh jom di 22 24 অবহাইকে যদি কেলেঙ্কারি এনে তখন গায় সালব্রম অবহাইনি তখন গায় ফরকসা অফিস হারঙ্গই অবহাই অফিস রব অবহাই এরিয়া রব ফাই